Pues familia de Barça, hoy victoria impresionante del FC Barcelona en Vallecas. ¡Qué partido! 1-2 con robo incluido. Vaya arbitraje, Isra de Sotogrado. Dale al botón de like, suscríbete porque te traemos el análisis. La forma en la que Hansi Flick no ha destrozado, pero yo creo que ha hecho magia en la sala de máquinas para cambiar un partido que estaba, Isra, muy difícil. Contra un Rayo que ha hecho una gran primera parte y contra un arbitraje de vergüenza una vez más de Sotogrado, Isra. La gente ha disfrutado hoy con el Barça. Ha disfrutado. Una segunda parte increíble, Irra. Mira, para que la gente lo sepa, vamos a analizar un poco, como digo, las tácticas, cómo Hansi Flick ha logrado desconectar. Y digo desconectar porque la primera parte empezaba en el minuto 9 con ese gol, como veis en pantalla, de Unai López. Adri, el Barça ha estado la primera media hora perdido. Cao, totalmente cao, perdido, nadie sabía qué es lo que tiene que hacer en el terreno de juego. Hubo un cooling break, es decir, un parón para beber un poco de agua, para hidratación. Y ahí creo que cambió todo. O sea, ahí cambió todo. Parece que Hansi aprovechó para hablar con sus pupilos. Le dijo, oye, esto es así, esto es así, esto es así. El Barça a partir de ahí, de menos a más. Sí. Y yo creo que ha sido la clave del partido. Sobre todo en la segunda parte. La entrada de Dani Olmo ha sido una barbaridad. Y ahora vamos a empezar a analizar punto por punto. Sí, punto a punto. Pues empezamos poco a poco, resumiendo un poquito. Creo que la clave ha sido que, bueno, Flick no estaba, pues no acertó de inicio porque ni Ferran Torres, no por señalar, pero ha sido verdad, ni Ferran Torres estuvo fino, ni Rafinha estuvo fino, ni Marc Bernal estuvo fino, ni tampoco Pedri estuvieron finos en el primer tiempo. Primeros 30 minutos el Barça, esos 4 hombres no estuvieron finos y el Barça no tenía el control, no era capaz de sacar el balón bien jugado, le costaba mucho tras la buena presión del Rayo Vallecano, que metió una buena presión en un bloque medio alto y luego cuando defendía se metía muy atrás. Una vez que el Barça ya superaba la mitad de cancha, se metían atrás y formaban una muralla que al Barça le ha costado la vida destruir. ¿Qué hemos hecho? Pues quitar a Ferran Torres, pasar a Rafinha de la media punta al extremo izquierdo y más tarde, un poquito más tarde, hemos quitado a Gerard Martín, que hoy ha sido la gran novedad del Barça, Irra. El chaval que no ha estado mal, pero es verdad que por esa banda izquierda el Barça, viendo el mapa de calor, primer tiempo no hemos atacado apenas por ese costado. Se le exigía un poquito más también, sobre todo en ataque a Gerard. Estaba muy bien en defensa, pero quizás se le pedía un poco más, que sea un poquito más incisivo en esa zona del terreno de juego. Ya una vez que entró Valde, obviamente es una moto, es un jugador que está totalmente ya habituado a jugar en esta posición. Y creo que Valde sí que le dio al Barça eso que necesitaba, junto también con Dani Olmo. Con Rafinha en ese costado zurdo. Y luego las conexiones por dentro han sido brutales. Es decir, ha pitado el colegiado el inicio de la segunda parte y el juego del Barça ha sido una delicia. Es que, hemos disfrutado. En el minuto 1 hemos tenido el penalti a Dani Olmo, que no ha pitado, penalti a Dani Olmo no pitado. O sea, un Barça que ha jugado un fútbol eléctrico, vertical, incisivo, rápido, fútbol de salón. Como hace mucho tiempo que no vemos jugar. Espectacular. Con un Dani Olmo que ha salido a por todas, ha mandado un balón al palo, le han pitado no le han pitado un posible penalti, ha marcado el gol de la remontada y que ha sido el MVP del partido, Irra. ¿Cuántas cosas hace bien Dani Olmo? ¿Cómo te da esa pausa? ¿Cómo divide? ¿Cómo es capaz de encontrar línea de pase donde no las hay, donde no las ve nadie? Y creo que esa conexión con Pedri en el centro del campo, Irra, ha sido la clave en un segundo tiempo de ensueño. Y no es para poner esto ahora por las nubes, sino que es que ha sido así. Es que ha sido un Barça que ha dado gusto verlo. Segundo tiempo maravilloso del equipo de Hansi Flick, Irra, que ha hecho todo bien. Posicionalmente muy bien, con balón y sin balón de maravilla. Hemos ganado todos los duelos, el físico ha sido clave, el Rayo no ha aguantado el ritmo, el Barça sí señor que lo ha hecho. El trabajo de ahí de todo el equipo de Flick se está notando muchísimo. ¿Cómo hemos acabado el partido, Irra? Corriendo como máquinas. Increíble. ¿Qué partido de Cubarsí? Impresionante la salida de balón. ¿Qué partido de Íñigo Martínez? Koundé hoy no ha estado tan bien como el otro día. Contra Nico Williams. Hoy se ha visto superado Koundé en muchas jugadas. Pero y es normal. todos los partidos no puede ser. Y es normal. No siempre se puede hacer todo perfecto, ya, ¿no? Si nos paramos un poquito a analizar el partido que hace Dani Olmo, la entrada del chaval, bueno, una vez que Hansi Flick ve que hay un pequeño, no sé, un pequeño agujero, un pequeño error, llámalo como quieras,
en la alineación del Barça, Adri, sobre todo tengo que destacar una cosa, la actitud. O sea, la actitud, tú ves entrar a Dani Olmo en el terreno de juego, es que ya pilla el balón, hace un 1-2, hace una croqueta, le pega el balón también desde el centro del campo justo al larguero. A los 10 minutos, le pega al larguero, o sea, brutal. O sea, de aquí estaba Dani Olmo diciendo, dame la pelota, yo quiero vamos a jugar. Dani Olmo así, porque si este equipo sigue de esta forma, estoy seguro de que vamos a tener muchas alegrías esta temporada. Lo vuelvo a decir, para mí Dani Olmo, vital. Ya te vital digo, no, MVP, más todavía. MVP en el día de hoy. Y qué importante, ¿cuántos palos se ha llevado Dani Olmo? Y ya te digo, Adri, algo más que podamos analizar de esta historia. Hombre, algo que haya hecho Hansi Flick para cambiar el partido. Yo creo que bueno, que Hansi ha encontrado la clave con la calidad, con el diferencial de estos tres. Cuando se han asociado por dentro Bernal, Pedri y Dani Olmo, sobre todo. Cuando han aparecido, porque la primera parte lo hemos dicho. Claro, sobre todo estos dos últimos, Pedri y Dani Olmo, en el último tramo de la cancha rival, pues evidentemente hemos sido muy peligrosos y hemos creado mucho peligro. Lamine Yamal se ha conectado con el de fábula, o sea, de 10, Dani Olmo y Lamine Yamal. Esa es la conexión de la selección española campeona de la Eurocopa. Tal cual. Dani Olmo, Pedri y Lamine Yamal. De hecho, se veía con esa soltura que le hemos visto también con España en la Eurocopa. Y la verdad es que me ha sorprendido muchísimo. Rafinha también era, perdóname. Dale. Me ha gustado mucho en el segundo tiempo porque es que no ha parado. Ha sido el Rafinha del otro día contra el Atlético de Bilbao. Y Lewandowski han marcado un golazo que nos han robado. Un robo impresionante por una supuesta falta de Jules Koundé, que quien sepa de fútbol sabrá que eso no se puede evitar. Es imposible. Eso no se puede evitar. Por lo tanto, muy contento, muy satisfecho y creo de que el trabajo de Flick al descanso ha sido clave, armando un centro del campo con una calidad increíble, con un Barça que ha dominado por completo el Rayo y que bueno, hemos visto un ratito a Fermín López, que ha estado de 10 en lo que ha hecho, y a Pau Víctor, que tuvo algún minuto también. Por lo tanto, Irra, el Barça es líder en solitario de la Liga eSport y estamos muy contentos porque estamos 3 de 3, es decir, 9 puntos, y el Barça pues mostrando una imagen que a mí, te digo una cosa, hace años que no veía un fútbol como el que hemos visto en la segunda parte. Por supuesto, y te digo una cosa, hacía muchísimo tiempo también que no me iba al descanso con la sensación de decir, si seguimos jugando como hemos terminado, ganamos. Vamos a ganar el partido. Y te prometo de verdad que desde que empezó la segunda parte he dicho, este partido se va a ganar. Efectivamente. Y mira que lo están diciendo mucha gente, o sea, es cierto, o sea, nos han tangado un penalti, el balón al palo, contra todo pronóstico este Barça se ha sabido reponer, ha sabido sufrir, ha sabido tener el balón, ha sabido en todo momento cuál era la lectura perfecta. Por eso le vuelvo a aplaudir ahí a Hansi Flick, porque ha sido una pedazo de performance en el día de hoy, porque creo que un día más se ha sabido sobreponer, Adri. Ha tocado las partido piezas. Muy difícil. Cambia dos piezas del puzzle y partido muy complicado se termina sacando. Para mí, bajo mi punto de vista, es cuando se pierde, cuando se gana, los entrenadores siempre dicen, no, el entrenador no hace nada. No, el entrenador sí hace. El entrenador ha dado la clave. Hace mucho porque ha sabido en todo momento qué piezas del puzzle tiene que cambiar. Pues mira, para terminar este vídeo, este análisis, te digo la cosa. Se acaba la racha, se acaba la maldición de Vallecas. El Barça gana, Irra, su partido después de ¿cuántos años? Bueno, desde el 2018 no ganaba el Barça en Vallecas. Pues el Barça gana y también lo hace con Sotogrado. Vaya partido lamentable del colegiado contra el Barça en el día de hoy. Lo peor, para cerrar ya, Irra, mucho ánimo para Marc Bernal, que se ha lesionado. Familia, el Barça gana y es líder. Barça ayer, Barça hoy, Barça siempre. Suscríbanse y dale al botón de like. Vámonos. Forza Barça.